Jesteśmy w klubie Pomarańcza Katowice. Ceremonia ważenia przed galą Silencjan MMA odsłona 7. I już jutro w hali w Mysłowicach. Przygotujcie się na wielkie grzmoty! Pełna moc! Kto nie będzie mógł być z nami, zapraszamy do wykupowania z systemu Pay-Per-View. Zapraszamy przed ekrany, oglądamy i oczywiście zapraszamy na halę, aby śledzić te wspaniałe walki, które już jutro. Ale jeszcze przedstawię wcześniej osoby, bez których ta gala nie mogłaby się odbyć. Sponsor strategiczny Hot Pay oraz diety od brokuła. Następni sponsorzy Miasto Mysłowice, Dariusz Wójtowicz, prezydent Mysłowic. Dbamy o damy Mosir Mysłowice. Motobet Silencia, Montostal Silencia. MD Domy z drewna. Meble Heban. Panomedia. Grupa Wolf, która czuwa tutaj nad naszym bezpieczeństwem i jutro też w hali będzie czuwała. Michał Mega Group. Miowo Transport oraz Przelicz Kosztorys.pl, obsługa szkód komunikacyjnych. Show Your Stream, zintegrowana służba ratownicza. DBX Bushido, bojowisko Paintball, Kombasty Video, BJJ Family, dr Patryk Szczygieł, Max Gym Mysłowice, siłownia i fitness, Konsul Trofea Sportowe, Black 93 oraz witamy właściciela Dawida Kurtysiaka. Wielkie brawa dla niego. A więc nadszedł czas i nadeszła pora. Już za momencik zapraszam pierwszych wojowników, którzy już jutro stoczą wielkie walki 7. odsłony gali Silencjan MMA. Pierwsza kategoria wagowa do 61 kg, formuła MMA. Ta walka będzie otwierać kartę semi-pro, a więc jako pierwszego zaproszę Dawid Szudrowicz! $59,800 waga dzisiaj nam pokazała. A już jutro jego przeciwnikiem, widzę, że będą wielkie emocje i bardzo dużo kibiców. A już w tym momencie zaproszę Oskar Poźniak! Walka ta będzie się toczyła na dystansie 3 rund po 3 minuty. 61-400. Panowie, stańcie naprzeciwko siebie. Face to face. Jest groźnie. A zobaczymy, co będzie jutro. W stronę publiczności zostawcie trochę na jutro. I jeszcze raz nagrodźcie ich brawami. Dobrze, Dawid. Druga walka w Federacji Silencjan MMA. Jak się czujesz przed tym starciem? Czuję się bardzo dobrze, pokażę to, co poprawiliśmy z trenerami, no i jutro damy dobrą walkę. Oskar, a ty jak się czujesz przed tą pierwszą walką, która będzie bardzo ważną, bo będzie też otwierać pierwszą federację, przede wszystkim pierwszą walkę tego wieczoru? Czuję się bardzo dobrze, przepracowałem dobrze przygotowania, no i damy jutro dobrą walkę na pewno. A jakiś stres jest, czy na luzie? Na razie na luzie, może jutro się zacznę stresować, na razie jest git.
Dobrze, wielkie brawa dla nich. Zapraszam na media trening. I jako pierwszego zaproszę Dawida. Zapraszamy do media treningu. Muzyczkę prosimy głośniej. I Dawid, zapraszamy Cię na środek. A więc jeszcze raz. Dawid Szudrowicz. Pierwsza walka jutrzejszego wieczoru. Oj, będzie się działo. Młoda krew jutro przed nami stanie. Oczywiście transmisja w systemie PRP-View. Zapraszamy do wykupowania, kto nie może być z nami. A my już zaczynamy. Pierwszy media trening. Wielkie brawa i jego przeciwnik Oskar Woźniak. Lecimy tutaj z walką z cieniem. Wielkie brawa. Jest duch walki. A my przechodzimy do walki numer 2, 84 kg. Formuła MMA. I jako pierwszego zaproszę Szymon Kasprzyński. $82,900 i jego przeciwnikiem Krzysztof Gładysz. $84 kg, zmieścił się idealnie. Face to face. Szacunek wielki jest. Jednak wzrok mówi sam za siebie. A jutro Oktagon zweryfikuje wszystko. W stronę publiczności. Szymon, debiut w klatce. Jak się czujesz z tym? Bardzo dobrze się czuję, w końcu wyczekiwany debiut udało się dopiąć, także jest fajnie. Przygotowany jestem na 110%, także pokażę co umiem najlepiej i damy dobrą walkę, myślę. Powiedz mi, jak okres przygotowania ogólnie przebiegał? Bez żadnych kontuzji, wszystko dobrze? Bez żadnych kontuzji, dokładnie, bardzo dobrze przebiegał. Udawało się tak naprawdę wszystko co chciałem, także pokażę to też w walce. Przeciwnik Krzysztof, no drugi raz w Federacji Silencjan MMA, ostatnia walka przegrana. Jak się czujesz przed tą następną walką? Bardzo dobrze, przygotowania bez żadnej kontuzji, także tutaj nic, tylko przyjemności jutro, bitka dobra, sportowe podejście i sportowa walka. Także. Dobra, to jeszcze szybki przekaz dla publiczności, bo widzę, że jest to dość duża. Kto wygra? Dobrze, zapraszamy na media trening. Wielkie brawa.
Ta walka będzie przebiegać w dystansie 3 rundy po 3 minuty. Jako pierwszego zaprosimy Szymona. Zaczynamy media trening. Wielkie brawa! Nah, let me not say that. Mocna muzyka, jutro mocne grzmoty. Jesteśmy w klubie Pomarańcza, a więc tego możemy się spodziewać. Wielkie brawa. I jako drugi Krzysztof Gładysz. Gotowi? A więc lecimy. Yo solo sé que montaron. Wielkie brawa! A więc czas na trzecią walkę jutrzejszego wieczoru. Ostatnia walka formuły semi-pro. I jako pierwszego zaproszę Kamil Nieckula! $75 100. I czas na jego przeciwnika. Kacper Kaczmarek! Sé que montaron. $77,200. Dyspozycja na dzisiaj. Zapraszamy panowie, face to face. Walka zakontraktowana 3 minuty i 3 rundy. 77 kg. W stronę publiczności. Kamil, twój debiut w MMA, jak się czujesz? Ja czuję się znakomicie, że dostałem propozycję na zawalczenie na gali jeszcze prawie w moim mieście. Będzie dużo kibiców, także mam nadzieję, że doping nie poniesie i zrobię to tak, jak jestem przygotowany. Czujesz stresa? Widzę dużo, naprawdę dużo osób z tobą i jutro pewnie też będzie dużo, tak jak mówisz, dużo kibiców. To na pewno buduje, bo jak hala będzie zapełniona swoim głosem i pogłosem, to pewnie będzie też pełna moc. Tak, kibiców będzie dużo, a czy stres będzie, to się okaże jutro. Życzymy powodzenia. 9 lat już startujesz w różnego rodzaju amatorskich ligach i czas nadszedł na Silencjan MMA.
No tak, bardzo się cieszę, że mogę tutaj zawalczyć, bo myślę, że to duża szansa na przyszłe starty w zawodowstwie. Wielkie brawa dla obu zawodników. Zapraszamy do media treningu. Walka zakontraktowana do 77 kg. 3 rundy po 3 minuty. Już jutro. Hala Mysłowice. A my nie możemy się doczekać. I jako pierwszy media trening Kamil Nieckula. Zaczynamy. Przedstawiciel katowickiego klubu, także gospodarze. A teraz czas. Kacper, zaczynaj. Widać tu dość dużą przewagę wzrostową. Zobaczymy, jak to jutro zaskutkuje. Pro, tak. Media trening sobie zrobimy po całym ważeniu, także tutaj czekajcie cierpliwie wszyscy zawodnicy. Najpierw wszystkich zważymy i później przejdziemy do media treningu, dobrze? A więc następna walka, formuła MMA 66 kg. Narożnik niebieski. Kamil Warzybok! $65,600. A jego przeciwnik Mateusz Miotkę! I również 65,600. Bardzo wyrównanie się zapowiada. Face to face. Wielki szacunek jest. W stronę publiczności. Walka zakontraktowana 3 rundy po 5 minut. Kamil. Iść do przodu. Czyli motywacja w pełni. Co chcesz jeszcze przekazać swoim kibicom, którzy jutro będą oglądali tą walkę w hali w Mysłowicach lub przed odbiornikami? Co mogę powiedzieć? Nie głośno dopingują, bo będzie ich naprawdę dużo. Około 60 osób ze mną będzie na hali, więc będzie głośno. Mateusz, 6 stoczonych walk, 5 wygranych, także passa ci naprawdę służy, ale jak będzie przed tą jutrzejszą walką?
Zobaczymy, czas pokaże. Co pokaże przeciwnik, będziemy reagować, zobaczymy. Bardzo pewnie, naprawdę. Wielkie brawa dla tych zawodników i dziękujemy. Walka numer 5, kategoria wagowa do 77 kg i jako pierwszego zaproszę znanego już z federacji Silencjan MMA, Dawid Siwek! $75,700. I jego przeciwnik, jeszcze nigdzie nie uciekaj. I jego przeciwnik, Michał Szydłowski. $76,300. Face to face. Wielki szacunek. Chyba już panowie mają coś do powiedzenia. Waga nie działa. No jak? W stronę publiczności. Sportowa walka jutro w Formule Pro. I dziękujemy. Zapraszamy jutro do kibicowania. Zapraszamy serdecznie osoby, które nie mogą być z nami jutro w hali w Mysłowicach. Wykupujcie system pay-per-view. Wszystko będzie podlinkowane na stronie Silencjan MMA. Także zapraszam serdecznie już jutro. A my przechodzimy do walki numer 6 jutrzejszego wieczoru. I jako pierwszego zaproszę Marcin Maleszewski! ...61 kg, 3 rundy po 5 minut. 61,500. I jego przeciwnik Denis Trojan! $60,200. Stańmy naprzeciwko siebie, panowie. Wzrok sam mówi za siebie. Pełne skupienie. Jutro miejmy nadzieję, że w oktagonie będzie to samo. W stronę publiczności. I jeszcze raz wielkie brawa dla obu panów. Walka numer 7, kategoria Open. Niestety Fidzik wypadł nam z karty walk przez kontuzję, ale na szczęście Federacja Silencjan MMA znalazła zastępstwo na jutrzejszą walkę, także będzie to Mateusz Paskuda. Niestety go dzisiaj tutaj z nami nie ma, ale w tym momencie zaprosimy Dariusz Sergiej! $91,500. Darku, od razu pytanie, jak się czujesz przed tą zmianą przeciwnika, no bo wiesz, wszystko przygotowane, 2 miesiące przygotowań, bo tak rozmawialiśmy wcześniej o tym, mniej więcej tyle i naprawdę na pełnym powerze, bo wiem, też mam kontakt z tobą, śledzę cały czas, co się dzieje. Powiedz mi, jak to zaważyło ogólnie na podejściem do tej walki twoim? No, pierwszy raz mam coś takiego, nie mam dużego doświadczenia, tak, w MMA, ale no w jakiś tam sposób zaważyło na pewno, ale cieszę się, że tutaj Wajkl dojdzie, bo tak jak właśnie mówisz, jestem przygotowany naprawdę bardzo dobrze, chyba najlepiej w tej swojej krótkiej takiej karierze MMA jestem chyba najlepiej się czuję, więc
myślę, że będzie wielka moc. Na pewno, wielka moc i wielkie grzmoty. Wiesz co, no nie przesadzaj, bo już stoczyłeś parę walk w paru federacjach i też no, bardzo krwawą walkę tutaj z Arkadiuszem Tańculą Federacji Silencjan MMA, także pamiętna walka, do której na pewno wraca wiele osób. Powiedz mi, czy tego przeciwnika, który teraz jest zaplanowany na jutro, już zdążyłeś go podglądnąć? Jeszcze nie zdążyłem podglądnąć, podglądnę w pokoju hotelowym dzisiaj wieczorem, więc popatrzę sobie, jak tam walczy. Wielkie brawa dla Darka! Walka numer 8, czyli przedostatnia walka jutrzejszego wieczoru, a więc nie czekajmy. Zaprośmy tych dwóch wojowników. I jako pierwszy Patryk Martinik! $60,800. Brawo, brawo, dokładnie. I jego przeciwnikiem bardzo doświadczony Cyprian Wieczor. Młoda krew. To jest to właśnie, co cechuje Federację Silencjan MMA. W stronę publiczności zapraszamy. Zostawcie na jutro. Wzrok niesamowity. Będzie jutro grubo. Wyczekujemy. Patryk, jak się czujesz przed jutrzejszym starciem? Czuję się bardzo dobrze. 2 wygrane, 2 przegrane, więc czekamy. No, przeciwnik naprawdę bardzo mocny. Masz jakiegoś stresa? Nie mam stresa. Tak wszystko asi. Wielkie brawa dla niego. Cyprian, no miała to być walka o pas, ale miejmy nadzieję, no i kibicujemy, że jutro to będzie zwycięstwo. Zresztą, tak jak mówiłeś w wywiadzie ze mną całkiem niedawno. Powiedz jeszcze raz to publiczności, swoim kibicom, jak się czujesz po tej zmianie przeciwnika? Zmiana przeciwnika nie ma dla mnie znaczenia, cel jest jeden, idziemy po zwycięstwo i tyle. Czyli na następnej odsłonie Silencjan MMA widzimy twoją walkę o pas z Michałem Hawro, rozumiem? To się okaże jutro. I jeszcze raz w stronę publiczności i wielkie brawa dla tych wojowników. Walka wieczoru jutrzejszego Silencjan MMA. Już 7. raz się widzimy i to jutro w Mysłowicach. Formuła K1 Małe Rękawice. I jako pierwszego zaproszę Mariusz Radziszewski. Kategoria wagowa do 77 kg. Piąteczka, zapraszam. Widać, że już jest skupiony na jutro chyba, na jutrzejszą walkę i to wielkie skupienie. Myślałem, że chcesz mnie uderzyć. Nie no, nigdy w życiu. 76 kg waga pokazała, a jego przeciwnik już powoli tu nadchodzi. Patryk Hebel! $76,400. Zapraszamy face to face. Pierwszy przed jutrzejszą galą i ostatni. Jutro panowie spotkają się w oktagonie. W stronę publiczności K1 Małe Rękawice.
Będą to 2 rundy po 3 minuty i trzecia runda do 10 minut. Zobaczymy, co jutro oktagon pokaże. Jako pierwszego, Mariusz, zapytam Cię, 40. walka w Twojej karierze i zmiana tutaj formuły, no bo z MMA na K1, jak się czujesz w ogóle w tym? Ogólnie, tak jak mówiłem Ci przed galą, że tak jakby to, że jest to walka w innej formule, to, że jest tak wybitny rywal mistrz Europy, nakręca mnie to jeszcze bardziej do ciężkiej pracy i tak jakby takie walki pozwalają mi, pozwalają, że jeszcze mi się chce, tak? No i tyle ode mnie. Gdzie jeszcze? 38 lat dopiero, no jeszcze 140 walk następnych. No tak, tylko znajdźcie mi fajne wyzwania i bijemy się, nie? Wielkie brawa dla niego. Patryk, Ciebie też widzieliśmy w wielu federacjach znanych w Polsce. Wychodziłeś tam bardzo dobrze. Mocny jesteś przede wszystkim psychicznie, idziesz cały czas do przodu. Jak chcesz się pokazać jutro? Witam wszystkich, czuję się bardzo świetnie. Cieszę się, że mogę stoczyć walkę na cele z MMA z takim doświadczonym zawodnikiem jak Radziu. Jak przystaje na walkę wieczoru, damy zajebistą walkę, będzie mocno, ani ja, ani on nie odpuści, więc będzie się działo. Oj, będzie się działo. Jeszcze raz w stronę publiczności, jakbym mógł prosić. Oj, będzie się działo. No co mogę powiedzieć? Już jutro, Silesian MMA. Przygotujcie się na wielkie grzmoty. Pełna moc w hali w Mysłowicach. A my przechodzimy teraz do media treningu i zaczynamy od kategorii Pro. Jako pierwszego zaproszę Kamil Warzybok. Kamil, zapraszamy na środek. Będzie to walka numer 4. 3 rundy po 5 minut. Panowie już są prawie gotowi, więc zaczynamy. Klub pochodzący z Katowic, gospodarze, a więc na pewno tu będzie dużo do pokazania przed swoją publicznością. Jak tutaj Kamil powiedział, wielkie brawa. Wielu kibiców jutro z nim jego przeciwnik Mateusz Miotkę. Friend in need is a friend indeed. I jako następnego walka numer 5, czyli Dawid Siwek. Tego pana już widzieliśmy w odsłonie Silesian MMA. Teraz powraca, mówi, że jest całkiem odmienionym i innym zawodnikiem. Zobaczymy, jak to będzie jutro. Dziękujemy. Jego przeciwnik Michał Szydłowski. Walka z cieniem. Widać tu większy zasięg rąk. Wzrostowo też pan jest wyższy. Jutro oktagon wszystko zweryfikuje.
I brawa dla niego. Walkę numer 7 pominiemy, ponieważ tutaj mamy dzisiaj tylko Darka, ale jako następnego walka numer 8 już zaprosimy Patryk Martinik. Limit do 61 kg MMA. A więc lecimy. Widać, tu było wielkie skupienie wcześniej na wadze. Zmiana przeciwnika 2 tygodnie przed walką. Cyprian Wieczorek, tutaj Patryk zastępuje kontuzjowanego. Dobra, Cyprian Wieczorek, twoja kolej, jedziemy. Czyli będą jutro zapasy, będzie parter, na to czekamy. Dziękujemy i walka wieczoru, na którą wszyscy czekamy. Mariusz Radziszewski. Ten pan też będzie w wielu narożnikach jutrzejszego starcia, jutrzejszej gali Silencjan MMA. Doświadczony jest trenerem, jest zawodnikiem. 40. walka w jego karierze. Formuła K1. Oraz jego przeciwnik Patryk Hebel. Tego pana mogliśmy zobaczyć w takich federacjach jak Wotorek, Krwawy Sport, Oktagon, a jutro w Oktagonie Silencjan MMA spotykamy się po raz 7 w hali w Mysłowicach. Przybywajcie, bądźcie z nami. Bilety jeszcze dostępne w kasach na miejscu. Jeszcze troszkę zostało, już niedużo. I oczywiście zapraszamy też do wykupywania systemu pay-per-view. Zawodników jeszcze raz, a my jutro serdecznie zapraszamy jeszcze raz. Silencjan MMA, odsłona 7, hala Mysłowice. Kto nie będzie mógł być z nami, zapraszamy do wykupywania systemu pay-per-view i już jutro przygotujcie się na wielkie grzmoty. Pełna moc! Mateusz Nosek, widzimy się jutro!